Küsige müüja käest, kus on see kala kasvanud ja millistes tingimustes. Järgmine oluline aspekt on vaadata seda, et te eelistate väikese möödulisi kalu suurtele, sest nemad kasvavad kiiremini ja on seega vähem ohustatud. Ja viimane, kõige olulisem asi, eelistage kohalikku kala, sest minu meelest pole mitte midagi maitsvamat kui Läänemeres kasvanud räim või Peipsi järvest pärit ahven. Sööge kala, olge terved ja kõike head!